No na Aruba so, mundialmente, un di aspectonan determinante pa un turista cu nos ta yama affluent, cu e di un entrada mas halto di 100, 125, 150 mil dollar bay ariba, ta buscando, no ta mas solamente solo, beach y lama. Nan ta buscando hopi mas cultura, nan ta buscando hopi mas historia, hopi mas costumber, arte di destinacion den cual nan ta bishita of cu nan kier bishita. Y pesey nos a bisa cu e oportunidad unico cu nos tin awor aki na e combinacion di Ministerio di Cultura y Turismo, enfoke cu ta poni pariba di nos isla, como tambe fenomeno cu ta existi na e momento aki, cu San Nicolas tin tur caracteristica aki, cu nos por crea un ofrecimento nobo, pasobra algo nobo cu e turista cu ta bin ta bisa: "Mi ta bay paga $100 mas, mi ta bay paga $200 mas, pasobra mi ta bay purba algo, un experiencia diferente." Aruba tin un tremendo parti pa nort di nos isla, Palm Beach, cu a desaroya durante aña, hopi restaurant, un restaurant patras di otro, un nightclub banda di otro, un cafe banda di otro, pero no tin un ofrecimento di loke turista ta pidiendo aki. Y pesey nos ta kere, en bes di bay pusha atrobe den area nort di Palm Beach, nos por crea un desaroyo economico special na San Nicolas. Y esey ta e rason pa cual nos a inclui Aruba Investment Bank pa por pone e business plan aki den otro pa nos y despues discuti hunto cu e San Nicolas Business Association. Nos sa cu mayoria di labor, job opportunities, no ta den area di San Nicolas, ta net contrario, ta pa bou di brug, mas pa bou di nos isla, kiermen cu mayoria di bia bo tin un escogencia pa haci compras otro caminda cu no ta netamente na San Nicolas. E unico forma cu bo por crea un desaroyo ta si en bloc, como grupo, bo dicidi entre 10, 15 comerciante, cu sosten di gobierno, cu ta empuha pa drecha e area y tambe ubica su mes cu e departamento na pariba di nos isla pa crea e fluho, e volumen di hende na pariba pa mantene cierto di negoshi aki na bida tambe, combina cu e maneho di hiba turista pariba, entre otro loke nos a bisa, for di aña pasa caba, e 5 bus, autobus cu tin, of tourbus cu tin un vergunning pa specificamente hiba hende pariba y no rond di nos isla, pero pa caba pariba. E combinacion aki, den bloc, den grupo, pa haci inversion, ta loke ta bay ser determinante. Si bo no haci, bo ta bay un gobierno cu ta drecha un caya bunita, pero no tin negoshi den dje. Of bo un comerciante bisa: "Tende, ami ta kere gobierno, mi ta bay habri mi lugar pariba", pero dor cu ta asina solitario su so nan hende ta prefera di no bay ora cu un tienda ey, pero cumpra tur cos den area caminda cu ta traha, caminda cu ta mas facil pa nan mes ora pa nan por desaroya e comercio e trabou cu nan ta haci. Kiermen, definitivamente, e meta ta aki pa line up tur hende, e business plan aki ta pa caba di atrae algun hende mas y pone un framework, bo kier dicidi tambe kico bo kier pa pariba bira, bo kier pa cierto momento bira 5 tienda di t-shirt, souvenir atrobe, bo kier tin un combinacion, bo kier pa tin diferente oferta pariba, hopi gecater ariba aspecto na historico, cultural, algo specifico di Aruba, algo netamente di nos hende.